الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه بدارين آمين. ولبسه أي رجل محيطا بخياطة كقميص وقباء ونسخ أو عقد في سائر بدنه بلا أجر فلا يحرم على الرجل ستر الرأس لأجر كحرير وبرد ويجهر دبته هنا بما لا يتك الصبر عليه وإن لم يبح التيمم فيهل مع الفدية قياسا على وجوبها في الخلق مع الأجر. Kita masih membicarakan yang diharamkan atas laki-laki di waktu dia memakai kain ihram. Di antaranya kata beliau adalah lubusu ay rajul, yaitu memakainya laki-laki mahitan, yaitu pakaian yang berjahit ketika dia itu berihram. Jadi kada boleh kita itu laki-laki itu kalau kita berihram atau berumrah atau berhaji waktu memakai kain ihram itu ada pakaian yang berjahit termasuk sandal yang berjahit, maka hukumnya adalah haram hukumnya. Haram. Jadi guru kada bercawatan lah, kada bercawatan. Bila terlepas selesai pokoknya urusannya. Seluruh dunia melihatnya. Soalnya ada apa-apa kita lah. Amunnya kain, bang. Misalnya kain juga ada orang bertakun dengan orang kain ini kan dilipat diulah cawat lah. Diulah cawat boleh lah, boleh je kainnya di dalam kain diulah cawat. Anu guru aja ulun rasa ada nyaman dia. Rasa antoy-antoy benar, orang mahir bersilawar lah. Hantamnya kan kada bersilawar. Kadang pilu hati kita lah. Amun salah mengikat selesai biar. Itu makanya kalau orang mencium Hajar al-Aswad itu biar jangan mencium Hajar al-Aswad itu ketika kita habis berihram, habis berumrah. Kenapa? Karena nyata ada kita kada bersilawar. Nyata kada bersilawar bila bersasakan dengan orang itu jangankan nang Ustaz nang berampai-ampai inilah nang beikat pinggang itu teh bisa terlepas ya kan. Saking orang itu saking menarik-menariknya itu, maka orang kada tahu tarik tarus orang. Nah, itu. Jadi kita itu ya kalau habis berihram kan bulik dulu ke kamar bersilawar. Habis bersilawar itu ayuh lagi. Nya askar tu kada meti juga kita bersilawar kada lagi. Karena wah ini itu kada boleh kalau masuk ke bawah daripada Masjidil Haram itu terkecuali pakai kain ihram kada boleh. Jadi kalau pakaian biasa bagamis itu pasti diukur orang ke atas lantai 2. Pasti disuruhnya. Nah, itu disuruhnya naik. Jadi kalau kita itu kada hendak mengucup Hajar Aswad, hendak sembahyang di lantai bawah di hadapan Ka'bah, wah ini itu pakai kain ihram. Pakai kain ihram bersilawar di dalam biasa saja, cuma baju aja yang kada boleh. Baju-baju biasanya kada boleh. Lagi laki-laki kalau yang di bawah itu ada boleh. Sekarang ini. Jadi rapi orang itu pakai kain ihram semuanya. Kalau di bawah, kalau lebih daripada itu pakaian biasa itu diantar ke atas. Nah, itu. Jadi kita tahu wada misalnya tahu perpisahan. Bersilawar aja kada sa'i juga, kada ihram juga kita, tetapi memakai kain ihram supaya kawa di bawah. Mun hendak tawaf di atas boleh juga. Kada apa-apa juga tawaf di atas, kada di bawah sini, di atas lantai 2 boleh. Cuma lebih lawas putarannya. Nabi wah ini pian anak bersekuter gak ada di atas itu. Anak kayak babian tawaf uyuh berjalan naik ke atas ke lantai atas itu. Duit pun banyaki.
hendak pakai skuter udah bian ada, hendak pakai nang mobil gulup tuh ada bian. Nah, jadi wah ini mudah aja orang nang kada tapi kawa beribadah, yang kada tapi kawa berjalan anak berdorong lantai 2 ke atas pakai kendaraan ada. Ini bisa berlampu merah sako di atas itu. Saking banyaknya alatnya di atas itulah. Wah ini mudah orang berumrahnya macam-macam. Kada ada lagi tercampur nang berkereta di bawah kada. Pokoknya orang khusus spesial berkendaraan di atas. Kalau nang anak parak lantai 2, terserah kita aja memilih. Kalau sasak nah lantai 2, melantai bawah kan nyaman kita memilih rutenya tapi pendek sedikit, bekasakan dengan orang. Kada boleh kita memakai sanang berjahit waktu kita tuh berihram tadi, berumrah tadi. Hukumnya haram jasidin seperti gamis, wakabain, baju koko. Kada boleh juga kita memakai. Au naskhin jasidin, anau nasdin. Ataupun baju basulam misalnya. Kada boleh. Kalau bibinian boleh aja. Kalau bibinian, perempuan tuh boleh aja. Anak basulam kah, anak berwarna kayaknya di bawah tuh. Kada ditanya orang juga nya. Macam-macam bibinian itu kada jadi masalah. Lelakian yang kada boleh macam-macam pakaiannya. Kadang-kadang kawan itu kada ingat juga biar imba bersilih itu imba bersilih maksudnya memakai kain ihram itu di masjid habis berniat kada ingat di bis hanya keingatan pada cawat kada terpacul bayar dam. Ada juga kada ingat memacul sandal nang berjahit sepatu kada ingat. Itu ada juga sampai ke sana bayar dam itu. Bayar damnya murah aja bayar damnya itu. Damnya itu sekitar kalau dihitung mut bisa pakai mut itu 1 mut, tapi kalau dihitung itu sekitar 200-300 ribuan lah. Kalau dihitung kita itu kurang lebih itu kena ada di sini lah. Au aqdin jasidin bisa iri badani, atau kita memakai pakaian nambah jahit tadi itu tapi diikatakan di awak. Nah misalnya isi baju kita ikatakan bajunya nih berjahit kada boleh juga. Nah seperti itulah. Bila ujrin itu memakainya tadi itu kalau kita tidak ada uzur, kada boleh nambah jahit tadi kalau tidak ada uzur. Tetapi kalau ada uzur boleh. Uzur itu artinya uzur syar'i sehingga dia harus memakai itu. Fala yahrumu 'ala rajuli satrul ra'sihi li ujrin. Nah, kada apa-apa jadi sidin, kada haram hukumnya menutup kepala laki-laki itu karena sebab ujur. Seperti misalnya kaharin, seperti terlalu panas. Kan ada panas loh di Mekah itu sekitar 45 derajat tuh dasar bujur panas pian. 40 derajat tuh aja luar panas. Itu ulun kada keluar lagi dari bis bila mendingin masih kawa ulun keluar. Nggih. Subuh ini sudah 40 derajat pian. Hanya keluar bis tuh karing langsung. Awak kita nih ya karing sudah. Amun musim dingin itu nyaman, keluar dingin aja kita krek ya berbunyi, tapi bulu awak kita ini langsung cagat jadi is. Akhirnya nyaman itu rasa ulun daripada karing langsung. Itu banyu opang di tangan pokoknya kalau musim musim panas ini lah. Bulan November ini musim dingin nanti di Mekah. Berarti bulan Agustus ini musim hujan di Mekah biasanya karena para caroba orang perubahan waktu. Kalau hendak menemui hujan biasanya bulan Agustus pian ke Mekah. Kemudian kita kawatolakanlah insyaallah bulan Agustus, November itu banyak hujan dulu sebelum musim dingin. Hujan biasanya. Haram kada haram jadi sidin laki-laki itu menutup kepalanya. Kalau dia waktu berumrah berihram itu haram, atau berhaji tadi waktu memakai kain ihram menutup kepala haram. Tetapi karena ujur, itu makanya ada yang berpayung, boleh lah guru berpayung je. Kan ada kita melihat orang berhaji ini berpayung anehnya, boleh aja karena panas benar. Terlalu panas menutup kepala jadi sidin karena ujur kada tahan. Wabaradin atau bersangatan dingin. Amun dingin benar kada mampu orang kada menutup kepala, baku kepala, rambut caket jadi is misalnya. Itu wajar sidin ditutup kepalanya tuh kada haram hukumnya. Wa yajharu dabituhahunna bima la yatiqu sabru alaihi. Ujar sidin boleh di sini tuh sudah nampak penjelasannya jar sidin. Kalau kita itu tidak tahan dengan itu terlalu panas tadi itu, boleh kita menutup kepala kita. Atau terlalu dingin boleh aja ditutup kepala jadi sidin. Wa illam yubi' tayammum, sekalipun panasnya itu belum membolehkan kita tayamum atau dinginnya itu belum membolehkan kita tayamum.
Itu karena dingin benar, lalu orang kada kawa batayamum, kada kawa memakai air, saking dinginnya. Itu walaupun belum lagi membolehkan tayamum. Kan kita tayamum tuh kalau ujur menggunakan air walaupun ada airnya. Dalam hukum fikih orang boleh bertayamum itu satu karena tidak ada air, dua karena alasannya tidak bisa menggunakan air. Air ada tetapi tidak bisa menggunakannya. Contoh seperti orang sakit. Jadi dokter ikam kada boleh menggunakan air ini. Ikam ini garing lagi. Bila ikam menggunakan air ini penyakit ikam ini bertambah parah. Nah itu bertayamum orang itu. Atau tadi terlalu dingin benar bila mencapai ke banyu, nah langsung stroke orangnya. Nah itu berarti walaupun dinginnya tidak seperti itu Jasidin, boleh aja orang berihram tadi menutup kepalanya. Nah itu bertayamum lah. Artinya walaupun dinginnya tadi belum membolehkan lagi untuk bertayamum. Bahasanya tuh bandingannya seperti itu, tidak terlalu dingin banget. Nah tidak terlalu benar dinginnya tuh kada sampai 0 sekian derajat misalnya lah minus kada. Nah, misalnya orang itu kada tahan misalnya di 20 derajat dia kada tahan. Inya kada tahan kepalanya, awaknya kada tahan, inya 20 derajat aja. Tapi inya kada tahan. Nah, boleh aja menutup kepalanya. Berarti dengan sebab dinginnya tadi berkain ihram tadi itu. Boleh inya memakainya. Nah, makanya boleh aja kita itu sama kita lihat bersurban kayak ini. Kalau orang itu misalnya dibalut oleh surban atau karena luka kepalanya nih, berwudu tuh boleh lah. Di sininya aja di kubunya, di sininya dibasahinya boleh. Karena susah mencabutnya atau bila dicabutnya tuh lukanya bertambah parah, sakitnya. Lalu dia berwudu itu di surbannya nih aja, dibasahinya sah hukumnya. Seperti itu. Kalau orang itu hendak berwudu tadi itu kalau misalnya sesuatu di kepalanya itu susah dicabutnya. Kayak baju buahnya tuh bersurban kalau kenal kayak pengen berwudu ya lah. Yang berwudu orang kayak ini, berwudunya nyaman berilmu juga. Berwudu ini sebenarnya kalau menurut Imam Syafi'i lah, asalkan rambut kita itu rambut kita ini karena banyu wudu, maka hukumnya sah. Asalkan rambut itu yang masuk batas kepala Ustaz. Artinya rambut itu batas kepala. Mun amin ini disuruh kada kawalah. Ya Ustaz. Batas kepala itu maksudnya pacul kopi antum Ustaz. Rambut antum panjang apa juga? Rambut. Artinya rambut yang boleh kita basuh itu, setelah maaf telah. Ini rambut ini bila ditarik ke sana akan masih ke kepala, ke sini masih ke kepala, ke sini masih kepala, ke sini masih ke kepala. Itu maka hukumnya sah ujungnya disapu. Nah, walaupun satu helai karena kita berwudu itu menyapu kepala itu sebut tinggi. Nah, walaupun dengan minta bilah pulang ya, banyak campur. Nah, sah aja hukumnya. Batas kepala itu walaupun yang karas di sini batas kepala, nah karas di sini nah. Jadi pian berwudu itu kayak ulun di sini bisa, ulun anak di sini aja nah. Membasuh kepala ulun saja. Karena ini batas kepala masih yang karas ini. Tetapi kalau rambut ini ditarik keluar daripada batas kepala sini, rambut panjang, tarik nih keluar batas kepala karena dahi namanya. Maka ujungnya ini kan desah nih. Disapu bibinian rambutnya panjang tadi. Disapunya di ujung sini aja kada sah. Yang abdal itu rambutnya kana, kulitnya kana. Amuninya rambutnya kadeda, kulitnya nang kana aja salah sah. Kalau inya pulir membasahi kepalanya, rambutnya aja sedikit aja kananya, sah hukum menurut Imam Syafi'i. Kalau Imam Malik kada sah. Imam Malik harus sebahagian kepalanya harus basah. Makanya Imam Malik itu harus bersapu kayak ini. Dia harus bersapu, harus basah kepalanya. Amunnya kada kawa tadi melapas ini. Kupiahnya bila dicabut dagingnya tompat, kupiah apa itu? Pasal di kupiahnya aja sudah, nah disapunya di atas itu dengan syarat merasap ke bawah. Nah, itu artinya basahnya tuh sampai ke bawah. Itulah kalau kita mengerti nyaman benar ilmu yang mengerti. Kada mengerti ini bahapal penggurunya, bahapal sah, bahapal pulang. Kenapa? Nah ilmu fikih itu seperti inilah. Ilmu fikih itu orang itu dimaafkan satu karena ujur dimaafkan tadi kan boleh tadi lah, asalnya haram menjadi boleh karena ada uzur. Yang kedua karena mudarat itu boleh
Karena mudarat dia jadi boleh. Bila nyama mudaratakan boleh. Itu hukumnya boleh jadinya. Nah, itu dibolehkan. Adapun karena kada tahu itu sah hukumnya. Ada tahu sembahyang sana bergerak-gerak orang sembahyang adalah jurang ikan bergerak itu batal sembahyang ujirnya ada tahu nya. Ada tahu aku nya. Hingga kada batal baginya. Bagi yang tahu batal, bagi yang kada tahu kada batal. Nah, itu. Jadi kalau nya kada berilmu bagus juga bang, kada batal. Hingga kada batal. Antu 3 kali guru aja waktu sembahyang batal lah ulun ya. Kada batal kalau 3 kali. Nang sekalinya tuh aja nang batal. Banyak orang kada tahu lah, yang kada tahu. Contoh jemaah kita di sana ada kalau jemaah kita, nang kada tahunya. Bila daging kurban dibagi khusus fakir miskin aja. Jadi yang menyembelih ini kada kebagian seberatan hujung merabahkan sapi aja. Itu yang fakir aja dibagi. Jadi 2 ekong bari orang. Yang fakir lawan janda dibagi. Umak kanyang nan janda lawan nang fakir berisi daging. Nan janda lawan nang fakir ini juga kada hakun juga bagian. Jadi disalai sidin kan anak berbagian. Itu. Karena kada apa? Karena pertama ilmunya kada tahu. Padahal daging kurban itulah kayak misalnya orang benajar lah berkorban, ustaz nih benajar berkorban, maka ustaz ini kan kada boleh memakan daging kurban itu karena najar hukumnya wajib, kada bolehnya memakan daging kurban itu, dan keluarganya pun kada boleh memakan. Orang yang wajib diungkusinya di rumah kan ustaz, itu kada boleh sudah memakan daging kurban apabila daging kurban itu antum benajar. Aku mau bini 2 tahun ini benajar menyembelih sapi ya. Nah, ada boleh itu makan sudah. Karena benajar niatnya dinajarakan berkorban dari itu. Nah, ada boleh. Jadi kayak apa supaya ustaz ini bisa memakan itu? Nah, daging korban tadi oleh panitia itu dibagiakannya dengan Wahyu kawan siapa kawan Umay kan dijulung namanya daging korban nih kan. Umay ini paham jomanya. Jangan merasa banyak ada membagi lawan ustaz ini. Itu boleh ke sana dulunya, hanya boleh ke sini. Nah, ustaz ini boleh pemberian daripada orang lain. Padahal dagingnya juga boleh hukumnya ustaz. Kayak itu. Dikudi-kudi bang panitia, jangan sampai aku nih kada memakan. Yang panitia kada pintar aja dikudi-kudi. Aku gini panitianya kada dapat juga, apalagi kawan kayak tadi tuh kalau kada tahu, dubul sih din makan. Padahal boleh aja kada apa-apa. Amun ada caranya. Nah itu ilmu yang kita caranya tuh teh. Kada bisa kita kalau kada ilmu caranya tadi itu. Makanya orang rancak bertanya lah dengan ulun ini, ada bang bertanya guru aja, nampak aja kita. Amun imam tuh batal di waktu sujud kayak apa? Menggantinya aja. Ya apa Ustaz? Imam nih batal waktu sujud kayak apa? Menggantinya? Ya apa biar mikirkannya? Ayo, siapa bisa menjawabkan? Imam nih batal waktu sujud. Kayak apa menggantinya? Imamnya berdusta, ada apa juga imamnya itu berdusta. Imamnya jangan bersujudan terus waktu sujud itu kepada aku batal aja imamnya. Jangan. Imbah Allahu Akbar duduk 2 antara sujud, habis itu berdiri ya lagi bepadah aku batal kepadakan. Imam itu sebenarnya lah maunya pintar kadang bepadah biar batalnya kada bepadahnya. Salah jemaahnya, sah hukumnya. Misalnya nyet kulir supan aku nya keluar. Jadi imam ini kan kayak ini nah dikunci ustaz situ kunci sini kunci. Kurang imamnya itu. Ujar imam mun aku bepadah batal supan nakone. Lanjutakan aja sembahyang soranganan. Sembahyang surah umpat jadi imam tadi terus aja sampai salam. Sampai salam. Salah jemaah itu sah. Imamnya gini mau ulangi bahasanya soranganan. Pintar imamnya nih, pintar nang alim membunguli tapi nyalah. Jadi imam bisa juga membunguli. Tapi amunnya imamnya habis salam aja imam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kayak apa buahnya aja paling ke belakang. Aku tadi batal buahnya padahal aja. Nah itu mau langsung berarti jangan bepadah tuh bila batal tuh jangan bepadah. Rajin guru aku bisa kayak itu aku aja. Nah itu sangka buruk ya dengan ulun. Salah kalau batalnya ada juga imam inilah batal kada mau bepadah. Imam berjauh kada bepadah-padah. Makmum di belakang ni bingung juga. Kada bepadah-padah berjauh. Mudil kada boleh bepandir. Imam ni bila batal jangankan bepandir.
Betal ngarannya bepandir sudah boleh. Misalnya anak memberitahu makmum, anak beritahu makmum betal kita misalnya lah, ampi kita sembahyang, makmum supaya jangan tanya-tanya batal aku tuh, sudah batal. Jangan beban ke belakang tuh banding, batal aku udin dia mengganti aku, jangan, kita serah yang di belakang aja lagi itu. Ada usaha lagi udin dingin jadi imam pulang ya, jangan udin juga, jangan udin, anang aja bah habis batalan seberatan. Jadi imam itu bila batal terus tetap boleh aja berpandir karena batal. Itu sudah batal. Sama kita umpat berjamaah dengan orang Ustaz di belakang. Jangan asal tapuk. Jangan. Kalau nya kan mengerti menapuk, bisanya bisi ilmu cempedih biar langsung aja nya itulah. Jadi usah kita tuh hendak umpat orang tuh berpandir aja langsung umpat berjamaah tuh. Kita kan boleh berpandir masih. Yang di muka ini kada boleh berpandirnya karena ini sembahyang. Kita ini belum sembahyang, boleh kita berpadah. Aku umpat berjamaah dengan ikam. Ya, bila itu betul tuh. Jangan mai kan sudah. Mun bau nggut aja pengguru aja. Amun bau nggut aja misalnya aku umpat berjamaah lawan ikam. Jadi mukalah kada batalnya. Kada batalnya. Itu asal jangan nilainya mau hulut-hulut ya. Kalau nilainya tadi mai kan itu bisa. Tapi mau ulut-ulut bahasa kita tuh bermain-main, maka hukumnya batal. Atau umpat berjamaah lah kawan. Nasibnya itulah ya berarti kawan mantap kawan nih kawan itu kada apa kada jadi masalah kalau niatnya kada bermain-main kada batal. Sama orang meniup ini kan makruh hukumnya sembahyang makruh hukumnya, tapi kalau niatnya bermain-main itu batal hukumnya walaupun keluar dari hidung. Misalnya niatnya bermain-main batal hukumnya. Kalau nya biasa aja kan batal. Misalnya kada ingat kayaknya itu kada batal sembahyangnya. Itu uzur namanya. Ujur karena kada ada ilmunya. Bilanya kada ada ilmunya biarnya nang tadi itu kada batal kita. Makanya kalau kita puasa itu kan mengingat kada ingat apa hukumnya? Kada ingat makan. Hukumnya adalah saja puasanya. Mudahan ulun kada ingat terus ya. Itu dasar kehendak pian nih. Kada ingat itu. Gak diingat 2 piring lah habis. Makanya ulama itu ada mengatakan lah kalau kita puasa ini kada ingat itu sedikit dimaafkan. Kalau nya banyak kada dimaafkan. 2 piring masih kada ingat aja. Itu diserem juga kada ingat. Itulah beda sudah. Itu beda itu. Jadi kada ingat itu ada ulama mengatakan artinya kada ingat memang kada membatalkan asal jangan banyak jersidit. Kayak itu. Walhasil bila kada ingat tetap hukumnya kada batal. Yang kedua karena ketidaktahuan itu puasa tadi itu membatalkan atau sembahyang. Nah sama kita melakukan pembatal sembahyang itu karena tidak sengaja. Itu sujud sahwi. Jadi jangan dikira sujud sahwi itulah ketika kita meninggalkan doa kunut saja kada. Orang kadang bila ketinggalan doa kunut sujud sahwi kada melakukan pembatal sembahyang karena tidak sengaja. Itu batal hukumnya. Contoh seperti apa? Tertelan sesuatu yang ada di mulut kita. Pas batuk keluar dahak. Pas dahak itu keluar sudah pas di mulut kita. Kita telan. Kada sengaja kita menelannya. Batalkah hukumnya sembahyang tadi? Kada batal. Tapi sunat sujud sahwi. Atau ada sisa makanan. Tertelan kita tanpa sengaja. Itu pada itu pembatal sembahyang. Menelan sisa makanan atau rasa manis kita telan beserta air liur kita, itu batal kalau sengaja sembahyang kita karena dihukumkan makan. Makan itu jangan dihukum makan artinya itu harus sepiring atau seanu kada. Makan itu sisa makanan atau rasa manis habis minum kopi kan. Waktu kita sembahyang makan gula batu, iyalah langsung takbir rasa manisnya ada. Nyaman pangguru aja sambil mengupi sembahyang ya ini batal hukumnya. Tapi kalau kada sengaja itu sujud sahwi kena. Bukan sunat abad aja yang ketinggalan kita sujud sahwi. Tetapi melakukan pembatal sembahyang tanpa sengaja ataupun lupa maka disuruh juga sujud sahwi. Seperti itu. Nah itu kalau fikihnya seperti itu. Kalau mengerti. Jadi imam bagus tata yang alim. Yang alim. Imam itu yang alim. Supaya ia mengerti bujur-bujur mengerti. Oh ini batal. Ini kayak ini, nah, itu. Jadinya bisa menjaga makmumnya, Jadi imam sudah panjang bacaannya, lambat pulang umat. Kawan hendak benar bekami.
Ini habis sembahyang sidin kada lagi berdiri. Jurang kenapa? Tak kami aku di sidin. Kepanjangan bacaannya. Jadi di tengah umum ini disunatakan kita itu kalau berbacaan, kalau jadi imam kada usah panjang-panjang. Pendek-pendek aja jadi imam. Imamnya diserah kada hafalan sakuja ayat Quran. Ini sidin pendek-pendek ayatnya aja. Bila kada kuliah inna a'tainakal kausar tu aja. Jadi ini aku suka aja sidin. Ini cepet ampihan aja sidin. Jadi maksudnya itu tergantung lah, tergantung. Ada juga orang yang senang kita itu bacaan kita tuh panjang. Karena apa? Karena bagus bacaan. Tadi imam masjid Raudatul Jannah itu bagus bacaan jadi kita tuh senang membacanya lah, mendengarnya senang. Ustaz nih bagus juga bacaan. Bacaannya bagus. Jadi orang itu senang aja menikmati bacaan tuh senang. Ulun pernah juga sembahyang di Jawa itu loh. Sejus bacaannya itu sejus maksudnya bacaan itu kalau tarawih sama aja tombainya dengan yang lain tuntungnya, tapi bacaannya bagus datar sejus. Bagus kita menikmati aja seanuan itu selama tarawih itu kita menikmati bacaannya karena bagus kayak di ayun awak kita. Jadi khusyuk ada itu pikiran yang lain. Amun imamnya derudut macam-macam kita pikiran imam nih kekanyangan soko imam ini ya. Besar kada paham imam nih macam-macam tuh bang kita di waktu sembahyang tuh makruh. Hukumnya kita itu sembahyang itu berimaman dengan orang yang kita kada senang hukumnya makruh. Ini bukan kada sah, cuma makruh kita berimaman dengan imam yang kita kada senangi, makruh hukumnya. Bila antum tadi jadi imam bertiga aja bisa kada senang lawan antum tuh orang. Ada anak aku berimaman ustad nih aja. Makanya kosong masjid misalnya lah. Amun nang kayak antum ini setiap orang kada senang berimaman lawannya, berarti telinganya nang curikan tadi. Lain bacaan antum nang kada bagus, bacaan antum bagus, inya nang kada hendak berimaman. Wa illam yubah ta'fa yahimul ma'afidiyati, tapi halal jarsidin kita menutup kepala tadi tetapi bayar fidyah juga tetap jarsidin. Qiyasan ala wujubiha bi khalqil ma'al ujri. Kayak itu juga jarsidin seperti orang nang begunting wajib atas orang begunting tadi beserta itu uzur. Kada kawainya mencukur kepalanya karena uzur. Boleh aja nya kada mencukur. Kada dicukurnya. Kita tuh nang gembel apa itu namanya lah. Nang burang bahari kita tuh bandin. Kita kenapa kekanakan nih bandin bila dicukur gure ini garing. Kecuali bersalamatan dulu ya. Ada kawalun gure bersalamatan jangan kayak ini milah seminggu sekali bersalamatan. Ini misalnya lah karena ujur tadi bila dicukur garing. Nah misalnya lah. Nah itu sidin bayar fidyah kada baca cukuran. Amun begundul, bang gurunya sudah gundul, kenapa dicukur? Dilaluakan ladingnya, jangan kulitnya dikuyak. Ini kape pintaran pulang tuh teh. Ulun guru berumrah aja di sini begundul sudah jadi licin ya. Pas turuk berumrah, kenapa nak ulun cukur ya? Jadi dikuyak aja sedikit kepala ya. Itu ongol ngarannya. Wala libasu mahitin illam yudil gairu, dan boleh aja kita tuh memakai kain nang bajahit tadi waktu kita berumrah itu jarsidin kalau kada ada lagi kita kain nang lain selain nang bajahit tadi. Wala qadara ala tahsilihi, dan kita kada mampu mencarinya atau menukarnya kada kawa ada duit kita nang kada ada. Tahsil itu artinya boleh dengan menukar tapi menukarnya larang benar. Kada kawa itu sama tadi dengan orang betayamum tadi itu. Banyu ada cuma harga banyu ini larang banyur. Kada semestinya bayi harga banyu itu boleh betayamum. Tadi ada kain ihram tapi larang bujur orang berjual, itu ujur namanya. Atau memang kada ada sama sekali. Boleh je kita tuh berumrah memakai kain nang bajahit tadi. Walau ni nahwi isti'arati jasidin, walaupun jasidin seumpama kita itu meminjam. Misalnya aku ni hendak berumrah, setelah kada ada lagi aku bisi kain umrah. Kawakah kam minjamnya aku? Oh ya usah kaw aja. Bila jar usar kada kawa. Nah itu pas saya aku memakai kain tu, pakai aku betapih deh. Pakai baju koko ya aku ni berumrah. Nah itu karena kada kau minjam. Bi khilafil hibati berbeda jarsidin dengan hibah. Kalau diberi orang tetap kita itu dalam keadaan ujur jarsidin li azmil minnati, karena itu hibah itu jarsidin termasuk artinya nikmat yang besar. Artinya kada termasuk dalam keadaan tasiliyah namanya.
Kalau kita dihibahi orang kain ihram tadi itu, artinya tetap dengan keadaan boleh memakai bajahit tadi itu. Fayahilu satrul aurati bil mahiti bila fidyatin. Maka boleh ketika kain tadi kadada nang selain daripada bajahit, boleh dia memakai nang bajahit itu jasidin tanpa fidyah. Walumsu fi bakil badanihi li hajatin nahwi harin bardin ma'a fidyati. Boleh saja jasidin memakainya itu laki-laki fi bakiyati badanihi li hajatin, karena jasidin ada hajat pada badannya tadi, seperti kedinginan, kepanasan. Itu bolehnya memakai linahwi haririn wa bardin ma'al fidyatin beserta fidyah. Amun kedinginan benar kada kawal lagi berumrah harus berjakit pokoknya. Bila kada berjakit bisa kaku jadi rubukuk misalnya umrah tuh jalan baku. Itu misalnya lah. Itu jadi pakai jadi kada berfidyahan itu. Munnya kira-kira dingin benar kada kawal lagi ditahan-tahan. Memudarakan namanya sidin wa tahilul irtidadu wal ihtiba bil kamisi wal qaba'i jarsidin wa akdil izari jasidin. Dan boleh saja jasidin halal hukumnya kita itu berselindangkah, berselimut dengan gamis. Gamisnya dipakai Ustaz. Tadi kan kada boleh jasidin ataupun memakai baju tadi, baju koko. Itu jasidin wa akdil izar. Kita tuh mengikatakan ini selindang, kita ikatakan karena kedinginan bujur. Ikatakan kepala, boleh saja jasidin kalau terlalu dingin tadi. Wallahu a'lam. Sampai di sini ada yang bertanya silakan. Ada yang mau bertanya? Sampai itu. Ya, adakah yang Anda ditanyakan kalau tidak paham? Adakah? Ada paham bertahan. Mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan kita dalam urusan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang halal yang berlimpah, bisa sampai kita menunaikan ibadah haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana wa fir lana ma madha. Ziyal garami ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana wa fir lana ma madha. Ziyal garami ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana wa fir lana مضى سيال كرم يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها